aku. Iya. Mau obrol aku ndak. Iya nak. Iya. Masa ngeladenin. Enak aja. Iya. Iya. Aku udah susu. Ya. Belum mandi tapi. Iya. Mau obrol aku ndak. Iya. Anaknya cantik kayak gini juga. Tapi aku gendut nah. Aku susu mulu kerjaannya. Iya. Demin aja aku nih gimana sih. Iya. Nah. Nggak mau lah aku diemin dah. Aku mau obrol. Iya. Iya. Tawa-tawa. Iya.